Pathian bia kan rel colh ko lai i a dir kho paoh kan dir lai i thla ka cam hnuah kan ṭhu te hna lai. Isaiah a ngan pakhat a hme pakhat. Amos fapa Isaiah sinah Pathian nih Judah le Jerusalem kongah siangpahrang Uzziah, Jotham, Ahaz le Hezekiah hna chan i a hmuhmi langhnak hna an si. Bawipa nih a bia thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Thlacam hna u sih. Hallelujah kan Pathian a bia a ṭanh zungzaltu ka Pa na min thangṭhat si ko seh. Nihin zong Isaiah profet sinah na chimmi bia hna a thar in i cheuh ṭhan kan i timh tikah Thiang Thlarau nangmah lila nih na tinh duhmi na kan duhpiakmi kan cheu ṭhan law kan chim ṭhan law chimtu ngaitu kan dihlak caah thlarau lei hlawknak a sinak hnga thluachuahnak kan pekpiak ko tiah kan nawl i na pek hrimhrim lai ti zong ka zumh caah lunglawmhnak chim buin Khamtu Bawipa Jesuh min in thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Kan ṭhu hna lai. Ka lawm. Tukum kum thar kum thong hnih le kum 23 hi caan kan ngeih khawh chung Profet Isaiah hi chim usih law ti ka duh i Profet Isaiah khuaruahhar a sinak hi a relmi nih cun nan theih lai i study tuah deuhmi nih cun nan theih chinchin lai i a rel huaha lomi zong nih Baibal cathar ah voi tam tuk an chim chih lengmangmi a si caah hin kan theih pah lengmang lai. Le profet Isaiah hi theologian tampi nih cun Baibal cathar hi uk khat hmanh um hlah sehlaw um hmah um hlah hmanh hlah sehlaw Isaiah kan neih ahhin cun a za ko an rak ti. Cutluk in cun thawngṭha nihin i thawngṭha kan ti lengmang mi kan nunnak a rak kaptu khi a si ve. Le hi profet Isaiah hi a mak ngaingaimi profet a si. A tuanbia kan zoh a si ahcun BC 740 hrawnghrang ah a rak chuakmi pa a si. Siangpahrang Judah siangpahrang kan chim si ahcun Judah siangpahrang cu kan theih bantukin Israel Moses nih a van hruai hna i Joshua chan ah kammi Kanaan ram chung i an luh i biaceihtu bawi hna le a dangdang hna nih an van uk hna i BC thongkhat hrawnghrang a phanh tikah cun an pawngkam ram pawl kha an hngar ve hna i siangpahrang kanmah tein kan pe ko tiah profet Samuel kha an rak hal i hmanhsehlaw Pathian nih kha dirhmun ah khan a thinhan buin a a onh kan ti lai cu amah Bawipa hrimhrim kha an ka hlawt ti zongah a rak timi kan hmuh i sihmanhsehlaw siangpahrang an halmi kha a rak onh hna i a pek hna i Saul siangpahrang kha an siangpahrang hmasa bik cu a si. A changtu ah David siangpahrang a si. David siangpahrang van changtu ah Solomon siangpahrang a si. Solomon siangpahrang a thih tikah an ram kha Solomon siangpahrang chan tiang ahcun ram khat ah an um ko nain Solomon siangpahrang a thih le cangka in ram hnih ah an i cheu. Chaklei pennak le thlanglei pennak ti si i chaklei pennak kha Israel pennak tiah an ti i thlanglei pennak kha Judah pennak tiah an ti. Le chaklei pennak ah thlanglei pennak ah cun Solomon fapa Rehoboam nih a rak uk hna i chaklei pennak ah Jeroboam timi nih a rak uk i an tuanbia cu khakha va si ko sehlaw kha Rehoboam chan in a rami an ra cuahmah i siangpahrang Uzziah timi Amaziah ti zongah an rak auhmi pa Uzziah Azariah ti zongah an auhmi pa Uzziah chan ah hin BC 790 hrawng a rak phan i cu chan hrawnghrang lio ah cun profet Isaiah hi a rak chuak thawkmi a si. I Uzziah siangpahrang a thih kum ah hin profet Isaiah a ngan paruk kan zoh a si ahcun Uzziah siangpahrang a thih kum hi BC 740 hrawng a si tiah an ti i cu a thih kum ah cun profet Isaiah nih hin Pathian kha a rak hmuh. Pathian a rak hmuh. A cer tuk ning le profet Isaiah paruknak khi va rel te u law fiang deuh nan theih lai i fiang tein a ti i kha i a van chim a van hmuh i Pathian taktak he ai ton tikah profet Isaiah nunnak kha ai let thal dih. Misual a si kha ai hmu i mithiang lo a si kha ai hmu i cu hnu ah cun a van thianternak zong kha a van teh i a van thianternak zong kha Pathian a van thianternak zong kha Isaiah nih a van teh ṭhiamṭhiam i cu hnu ah cun ahodah ka thlah lai tiah a ti tikah keimah ka hung ka thlah tiah Isaiah nih a chim ngamnak dirhmun tiang kha Isaiah paruk chungah fiang tein kan hmuh. Le hi profet Isaiah hi scholar pawl nih an kan chimh tikah mifim mithiam chungah ai telmi si ve lai tiah an zumh. Zeicahtiah cun siangpahrang pawl sinah a lut a chuak ngam i bia a va chim ngammi hna profet Pathian nih cutin a ti tiah a ti ngammi a rak si. Le minung hi phun hnih in kan um peng. Phunkhatnak cu upa pipi he kan i theih zongah kanmah duhmi kha chim si loin kan herhmi kha chim si loin anmah upa nih an duhmi bawi nih an duhmi va chimpiak lu va sukpiak kha phunkhat cu kan si. Phunhnihnak tu cu miphun le ram nih a herhmi mipi nih a herhmi kanmah zong nih kan herh tiah ruahmi kha ralṭha te i uktu hna sinah a chim ngammi kha an si. Profet Isaiah hi kan zoh tikah anih cu uktu hna ai thei hngal ngaimi an inn zongah a lut a chuak ngaimi a si ko nain ram le miphun nih a herhmi a chim ngamtu pa a rak si. Ram le miphun zawn ruah ahcun siangpahrang zong a sawh ngamtu pa a rak si. Na uk ning a ṭha lo hi, na kal ning a ṭha lo hi, na kan hruai ning a ṭha lo hi tiah a ti ngammi pa a rak si. Cucaah cun cu profet Isaiah a dirhmun hi Pathian zong ai lawm tuk ti hi a fiang tuk. Pathian zong ai lawmh tuk caah hin profet Isaiah hi atu lio i an chan lio i an tonmi thil kong lawng kha chimh si loin a ra lai dingmi kong kha a chim. A ra lai dingmi kong zongah khan zeidah a chim chih tiah cun Messiah a ra lai ti kha a chim. Hallelujah. Messiah kong a chim biktu cu profet Isaiah a si. Messiah kong a chim i a chim ning tein a tling bakmi cu profet Isaiah hi a si. Kannih nih cun kan va theih dih cang cu aw. Anih nih cun Bawi Jesuh a chuah hlan kum 700 lio ah a rak chim cu. Minung lei kap in cun Bawipa nih a rak chimh ka ah hin aw hmaizarh hrawng ah a si men lai Messiah cu na kan thlah piak tak lai kan i lawm tuk Bawipa kan caah fapa pakhat a chuak cucu kan uktu bawi a si lai tiah a timi Isaiah pakua i a ṭialmi khi Bawipa nih a rak chim tikah hin hmaizarh hrawnghrang ah a chuak men lai kum vei hrawng ah cun a si men lai ti zong in a rak ruah men lai. Sihmanhsehlaw kum 700 a rau. Kum 700 rau. Kannih cu kan philh ning hi ti kan hnu zarh thawngṭha chimtu kha van i ti si law kan i ruat len lai. Christmas thawngṭha a hme chim kha van ti si law kan hnu zarh Christmas thawngṭha chimtu ka theih bak timi nan kut thlir hnik uai. Ah, van, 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 van thlir ko, van thlir ko. Kha a thei lo dah nan tam deuh cu hi. Nan thlir lo caah khan nan thei lo. Nan thlir lo caah nan thei bak lo cu. A ka theih ko nan ka thlir duh lo ti cu a ngah lo cu. Thlir u kan ti ahcun thlir ding si ko, si ko lo maw? A kong kha kan hal ti hna lo, zei a chim cu nan thei ti ai lo, a fiang ko. Sihmanhsehlaw a chimtu rimrim kha kan hnu zarh hmanh kan thei kho lo cu kan nih cu. Cunak i a har deuhmi kan hal rih hna lai. Kan hnu zarh cawn nikhat ni ah khan zei thla nai meh? Nan i ruat len lai cu ka theih ko cu. Nan i mehmi chuncaw zei thla nai meh, zanriah zeidah nai meh, kan hnu zarh tani ah khan zei thla nan i meh? I ruat len buin kan chim dingmi khi si. Pathian khuaruahhar a sinak le Pathian nih rian a ṭuan ning a mak tukmi cu khakha si cu. Zeidah si tiah cun kum 700 a rau dingmi kha dakaw kum 700 a rau dingmi kha mak tuk in a kan chimh. Biaruah te na ruah le nan ca in fapa pakhat kan pek hna lai. Nan uktu si lai. Khuaruahhar fim chimtu si lai. A ṭhawngmi Pathian si lai. Zungzal a hmunmi pa a si lai. Ah, a si maw Bawipa? Zawi Pathian cu cu na kan na kan pek tak lai maw? Pe lai. Zeitik ah ti cu a rak hal ve lo hi a poinak cu ti. Zeitik ah ti rak hal lo sihmanhsehlaw Bawipa nih amah a timing tein kum 700 a rau dingmi kha a rak chimh chung. Bawipa nih aan chimh duhmi na si hi a kan chimh duhmi kan si hi a biapi tuk. Hallelujah. Bawipa nih bia aan ruah duhmi kan si na si hi a biapi tuk. Nihin ah hin ka thinlung ah Bawipa nih a chuahter ko tiah na ruahmi a um rih lo ahcun thawk caan mak a si. Atu tiang na nunnak ka nunnak zongah Bawipa nih ah ka thinlung ah a ruah ko cuti tein cun a van ka chimh ko ah ah anih hmang in a ka chimh ko ah anih ca ka rel nang a ka chimh ko ah Bible caang cu kaan cun a ka chimh ko rua tiah na ruahmi a um rih lo ahcun kan ruah caan a si. Zeicah Bawipa tactic cu kha lengmang kha si. Bawipa ai timmi a method hi a kalpi dan hi ai khat peng ko. Kanmah nih hin kan va kawl lo le kan va philh le kan duh paoh hin kan va nung tawn le cucaah cun zeihmanh ah kan ruat tawn lo le si. Khuaruahhar in Bawipa nih hin a kan tuam i atu chan hrimhrim ah hin cun 21st century a nungmi hrimhrim hi cu a mak kho tukmi kan si. Kan mak tuk. A mak tukmi kan si tikah hin hi kan mak tukmi dirhmun nih hin Bawipa bia thuk deuh thuk deuh in kan a kan theihter ve kha a biapi tuk. Profet Isaiah cu a rak chim tikah hin ai lawm tuk. Profet Isaiah hi chim duhmi pa a can a can ve. Chim duhmi pa a fial ve. Chim duhmi pa a thim ve. Hi pa hi ka bia ka chimh lai ti. Hi pa hi profet Isaiah timi pa hi keimah lungthin bantuk a kengmi si. Cucaah cun ka bia hi ka chimh lai. Ka fapa Jesuh Khrih a ratnak kong hi ka chimh lai. Messiah a ratnak ding kong hi ka chimh lai. Messiah a ratnak ding kong hi amah hmangin hin thanh hna seh. Mak taktak in tikhining in khin a chimh lai tiah pungchuaitu nih cun chimmi si lo mei. Khi dirhmun in khin cawrawh kuang hna, tuu le meheh umnak ding hlei hna, khate hna a rak hmuh chungnak Pathian nih khuaruahhar in a chimh duhmi pa cu profet Isaiah a si. Kum zeizat a va rauh zong hi Bawipa caah a biapi lo. Hallelujah. Peter nih a fiang tuk le zei ti kha Sam David siangpahrang zong a fiang tuk le zei an ti kha kum thong khat hi nang na caah cun kum khat si ko ti ani khat si ko ti cun kum thong hnih a fapa rat ni kum thong hnih profet Isaiah chan cun kum thong thum hei ti ko si kum thong thum cu Bawipa caah cun ni thum hrawng lawng si ko cu. Ni thum hrawng lawng kan hnu zarh zarh pani hmanh a tling lo kum thong kum ni thum cu mu kum thong thum hrawng kha kan nih chan in cun a rau nain anih ca cun ni thum hrawng hrang te kha dirhmun in a kan cawnpiakmi zeidah a si? Prophet Isaiah biatak a chimmi pa, a herh timi a chimmi pa a rak sinak kha Messiah a ra lai ti i chimhmi pa zongah ai cannak kha a si. Cu Messiah a ra lai timi cu a chim ning tein minung kum in kum 700 hnu ah a tling. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Pahnihnak ah zeidah a chim rih? Cu bantukin Bawipa nih hi cu kan lanhtak thluahmah lai i Bawipa nih a timi cu ti Messiah a ra lai. Jesuh Khrih a ra lai. A voikhatnak Messiah a ra lai cu hnu ahcun a zungzal in a hmun dingmi a pennak caah second coming Jesuh Khrih hrimhrim a ra lai a ti. Cucaah cun profet Isaiah ka rel deuhdeuh tikah hin kei zong ka fianmi cu a voikhatnak Messiah a ratnak ding zong zakhat ah zakhat bakin a hmaan caah hin a voihnihnak zong hi Bawipa hi a ra hrimhrim lai timi hi lung awṭawmnak pakhat hmanh um lo ka zumh ve. Cucu nang le kei nih kan zumh bak ding a si. Tuzing i Bible ca Bawipa zanriah kan rel lai kan relmi Korin kuat khat a ngan 11 a hme 26 ah khan zeiti kha a thihnak kong hi zeitiang nan chim lai ti kha a rat ṭhan hlan tiang nan chim lai ti. Hallelujah. A rat ṭhan hlan tiang cucu zeidah a chim duh? Second coming kha a chim duhmi si. Khi profet Isaiah sin i a rak chimmi kha i let lo tein Bawipa nih a nolh ṭhan lengmang mi si le cucu nihin zong ah hin nangmah le keimah nih fek ṭhup in kan nunnak ah kan i cinken ding le kan i nunpi ding a si timi kha fiang tuk in a lang. Pathumnak ah cun cucaah Messiah nan zumh ahcun a ti. Isaiah 53 cu nan rel dih ko lai kan theih. Ingtu sal i kan ca i a thihnak a thawhṭhannak a si. Isaiah 53 a hme paruk khi nan uar cio lai tiah ka ruah. Kannih cu tu tutlau bantukin kanmah duhning paoh in kan rak tlau i kan um lio ah dantat ding bak kha kan rak si nain a sullam cu thi ding kan si, zungzal in a hrum ai ding kan si, cu lei ah cun kan kal cuahmah nain a ti. Bawipa nih khan cu ingtu sal cungah cun dantatnak cu a tlunter ee ti. Cu dantatnak cu nangmah le keimah nih kan rak inmi hnga a si nain Messiah nih a rak kan in piak dih ee ti. Hallelujah. Bawipa min thangṭhat si ko seh, kan kut beng to si Bawipa sinah lunglawmhnak. Cucaah cun a kan in piaktu Jesuh Khrih na ngeihmi ka ngeihmi hi a biapi tuk. Jesuh Khrih he nai pehtlaihmi hi a biapi tuk. Na ca dantatnak a ingmi pa Jesuh Khrih he kan i pehtlaihnak kan fian cikcekmi hi a biapi tuk. Fiang lo kan tam tuk cu. Kan fiang rua kan ti le rua lawng an si le rua nih cun a ngah lo cu. Na zumhnak ka chim tuah. Jesuh Khrih he nai pehtlaihnak ka chim tuah tiah in ti hna sehlaw na chim khawh bak ding kha fian timi cu si. A cu si lo ah cicin kha te an ti le kan pastor pa chim ko le ti ṭukṭak cu a ngah lo cu te. Na puṭhing nih pei na kut an bengh piak ko lai cu aw kha theu kha si cu. Kha theu kha si cu kan uar tuk cu. Uar na um tuk cu. A leng hawng ten hin hong ka bia ko. A leng hawng ten na biak ahcun za ko cu ti kha kan puṭhing nih a uar tukmi si. Kha nunnak te kha nihin ah hin pakhat cio kan i hal ding si. Kum thar a si. Kum thar han zeidah a biapi cem? He chat celebration kan tuahmi hi an zul sawhsawh an si e u le nau hna. A biapi bikmi cu aan phanhtertu pa he nai pehtlaihnak kha a si. Jesuh Khrih Messiah he nai pehtlaihnak kha a si. Nai pehtlaihnak kha na fian ma fiang lo timi kha nangmah tein tu chun ah hin nai check i kai check ve kha a biapi tuk. Jesuh Khrih he nai pehtlaihnak na, na, nai check kai check kha a rak biapi tuk. Cu nai check i na fian huaha lo ahcun a fian deuhtu, an fianter kho deuhtu pastor tampi, evangelist tampi, hruaitu tampi kan nei hna. Kha hal kha nangmah rian. Ah, hi zawn hi hong ka fianter. Jesuh Khrih he kai pehtlaihnak hi ka fiang deuh lo hi. Pastor pa hong ka fianter. Ah, ani hong ka fianter. Nan ti kan ti ding hi a biapi tuk. Thil dang thil dang kan i hal lo zong ah poi lo eh, thil dang thil dang kan i bawmh lo zong ah poi lo eh. Thil dang thil dang kan chuak lo le kan ṭhut lo le kan kan cawl lo zong a biapi lo ah Jesuh Khrih he nai pehtlaihnak i na cawlcangh lo ahcun cucu vawlei cungah mi vanchia bik, vawlei cungah mi thathu bik kan si. Zeicah? Kum tam tuk pei fiang tuk in Bawipa nih a kan chimh cu. Amen. Cucu dakaw prophet Isaiah nih ralṭha tein a chim cu. Panganak ah zeidah a chim? Prophet Isaiah nih uktu pawl kha a va leng hna. Jotham a va leng, Uzziah, Jotham a va leng, Amos a va leng, Hezekiah a va leng, Manasseh a va leng. Jotham cu Pathian a ṭihmi pa a si caah profet Isaiah nih a chimmi bia a ngaih. Hezekiah cu Amos cu Pathian a ṭihmi pa si caah profet Isaiah nih a chimmi bia a ngaih. Hezekiah cu Pathian a ṭihmi pa a si caah profet Isaiah sin i a rami bia a ngaih. A hme pakhat ah kan rel lengmang mi kha Pathian nih a pekmi bia kha i thup lo tein siangpahrang a chimh hna. Zeidah a chim bik hna? A muru a message cu ding tein ram hin a uk lai ti si ko. Ding tein ram hi uk hna, ding loin ma uk ci cet lai ci, din lo nakin a uk ahcun keimah ta na si lo, keimah thimmi zong na si lo, David ci ruang vawlei san na si lai nain keimah ci ruang na si taktak lo, Messiah duhning a si lo timi kha a chimh hna. Hezekiah chan tiang Bawipa bia an ngai i tampi tlamtlinnak an hmu ti kan hmuh. Sihmanhsehlaw Hezekiah fapa Manasseh a si. Manasseh hi a ṭhat lo ve ning an ṭialmi khuaruahhar si. Hezekiah a ṭhat ning le Manasseh a fapa a ṭhat lo ning khi khuaruahhar an si. Manasseh cu chapchap ahcun kum 50 le kum nga a uk hna cu Judah mi kha. Kum 50 le kum nga chung hi siasal a biakpi hna. Baal kha tortor a biakpi hna. Asirah kha tortor a biakpi hna. A kenkip ah khan a biakpi hna. Na, na uk ning a hmaan lo tiah a chim ngammi paoh kha dan a tat hna. Cu lakah cun profet Isaiah ai tel. Zeitindah ti kha profet Isaiah hi martyr in a thi. Hluah in an cheu cu tuak hmanh u. Nikhat ah ṭhim te nih a ka chunh le ka celh ve lo ning cu khuaruahhar. Prophet Isaiah hluah in an cheu timi ka, ka, ka rel hrimhrim a celh an ka celh lo. Hebrew ngan 11 a hme 37 ahcun zei kha zumhnak in nu le pa hna cu ti zumhfekmi nu le pa hna cu ti a phunphun an hrem hna i hluah zong in an cheu hna i ti kha kan hmuh. Prophet Isaiah zong hi a rak i tel cu zoh hmanh u khi te khi khi ning te khi an cheu ning si. Aho nih dah cheu order pek hna? Manasseh siangpahrang si cu. Na uk ning a hmaan lo, Baal biak te hna hi a si lo, siasal biak te hna si lo, Asirah te hna na biakpi hna hi a si lo hi aw, tiah ralṭha tein a chim tikah na pa hnu zong na zulh ṭung lo, na pa keneh zong na zulh ṭung lo. Hezekiah siangpahrang cu Bawipa nih a dawt le takaw kum 15 tiang hmanh a nunnak sau cu na pa cu cutin takaw a sau cu a sia nang zia siasal biak ah hin na kal. Judah ram tlang vialte kha takaw Baal le Asirah biaknak ah a hmanter hna cu. Baal biaknak cu nan theih bantukin an fale kha an thah hna i dakaw sacrifice an tuah hna cu. Cu bantuk a chia kha taktakmi Pathian zong nih a rak duh lo taktakmi Moses chan zong in Joshua chan zong in uktu hna a dangdang chan zong in a rak chimh lengmangmi hna hi siasal hi cu bia lo lo Baal hi cu bia lo tiah a rak ti cuahmah ko bu ah khan Manasseh nih cun ai thawh le A biak diam ko. Amah lawng man si lo, a miphun dihlak biak hna le a dotu kha a thah thluahmah hna. Profet Isaiah hi dinnak a ṭanh i Pathian biatak ṭanh caah a nunnak a liam. Zeitindah an liamter? Hluah in an cheu pa a si. U le nau hna nihin ah hin a kan chimhmi zeidah a si? Messiah Jesuh Khrih he nai pehtlaihnak na fiang ma? Na fian a si ahcun na nunpi hau. A nunpi ngammi cu tikhin an thi. Khi taktak in khin kan thi lai lo nain tikhining tein khin harnak lam ah kan kal ve lai. Vailamtah lam cu hlingphahnak lam a si ti si teh. Vailamtah lam cu hlingphahnak lam a si. Thil hme tuk ah hin i kuai hlah. Thil hme tuk ah hin i ngal hlah. Thil zei pipa a si lomi, nunnak he ai pehtlai lomi, thlarau thil he ai pehtlai lomi ah hin i ngal tuk hlah. Jesuh Khrih he nai pehtlaihnak tu ah hin biatak chuah law, a hram hram thla law, cu nunnak te cu kalpi to si. Profet Isaiah nih fiang tuk in a kan chimh. A nunnak liam in a kan chimh pa nih hin. Nihin kum thar ah hi thawngṭha hi pakhat tal nih i nunpi u law ka duh. Nihin thawngṭha hi hi kum thar kum thong nih le kum 23 atu kan kip ah Facebook na nan zoh ahcun hmanthlak a va tam ning khi. Kenkip kha Happy New Year kan ti le birthday ka ti deng thong cu. Happy New Year kan ti cia mak. Real happiness a si khawhnak ding ahcun Jesuh Khrih na sawm ve hau. Amen. 2023 cu Jesuh Khrih he lawnglawng kan i lawm lai. Lawmhnak taktak cu Jesuh Khrih he lawnglawng a si lai. U le nau hna, cucu profet Isaiah nih thawngṭha a kan chimhmi si. A thisen luangin, a nunnak luangin a kan chimhmi a si. A chimmi hi a hmaan bak, kum thong hnih chung a hmaan. Hi hnu a ra dingmi zongah hin a hmaan hrimhrim lai. Hi thawngṭha hin fek tein nung u si law Jesuh Khrih he kum thar hi kal cuahmah ko u sih ti hi tuchun ah sawm kan duhmi hna si. Kan dihlak ca Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen.